Үтүө күн буоллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит радионан уонна телевидениенан быһа эфиргэ тэтим чааһа үлэтин саҕалыыр бүгүн балаҕан ыйын сүүрбэ ахсыс күнэ бэнидиэнньик студияҕа режиссердар Ольга Степанова, Михаил Эверстов, микрофоҥҥа Эдуард Рудых үлэлиибит. Бу ый Сахабыт сиригэр өргөйдөөх, кыайыылаах, хотуулаах буолла. Ол курдук республикабыт Сударственноһын күнүн көрсө спорка буоллун, киинэ эйгэтигэр буоллун биир дойдулаахтарбыт үрдүк ситиһиилэннилэр. Маны тэҥэ Сэмэн Ноҕоруодап аатынан Бичик национальнай кыһата эмиэ кыайыы ситиһии өрөгөйүн биллэ. Бүгүн биһиги биэриибитигэр Бичик салалтата ыалдьыттыыр студияҕа генеральный директор Август Васильевич Егоров уонна бу Бичик сүрүн редактора Валерий Николаевич Луковцев кэлэн ыалдьыттыы олороллор. Үтүө күн буоллун. Үтүө күнүнэн. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит түлүпүөннэрбит 32 00 66 32 11 66 WhatsApp нүөмэрэ 8964 428 68 18. Дьэрэ, Август Васильевич, дьэ бастатан туран бу ситиһиилэргит тустарынан биһиги кэпсэтиибитин саҕалыыбыт. Норуоттар кырдаларынааҕы бу тэрээһиҥҥэ ситиһиигит туһунан биһиги истээччилэрбитигэр, көрөөччүлэрбитигэр сиһилии кэпсиэҥ дуо? Бастатан туран эһиэхэ махтанабын бу биһигини манна анаан-минээн ыҥырбыккытыгар. Кырдьык бу күннэргэ сүрдээх улахан биһиги тэһитиһилэннибит бары даҕаны киинэбит буоллун, спорт эйгэтэ буоллун, кинигэ эйгэтэ буоллун. Онон бу кинигэ эйгэтигэр биһиги бу Москваҕа бүтүн аан дойдутааҕы дьаарбаҥкаҕа баран кыттан кэллибит. Ити бу балаҕан ыйын 2-6 күннэригэр буолбута. Онно бараммыт бэйэбит даҕаны сүрдээҕин соһуйдубут, үөрдүбүт, астынныбыт. Уонна кырдьык Бу Хака кинигэтин биир чулуу чаҕылхай чыпчаал этиһиитэ диэн бэлиэтиибит, Хака кинигэтин өрөгөйө диибит. Инники өттүгүттэн бу дьаарбаҥка эмиэ лауреат буолан турабыт гынан баран, бу быйыл бу национальный конкурс книга года диэн бар бүтүн Россиятааҕы ол онно түөрт сүүстэн тахха таһаарыы сүүстэн тахха издательство кытта бүтүн Россия үрдүнэн уон номинацияҕа уон номинациятыттан икки номинациятыгар биһи кинигэлэрбит киирбиттэрэ. Бу шорт-листка финалга. Ону истэн бараммыт үрдээҕин үөрбүппүт. Онтон ол кулун тутар икки күнүгэр үөрүүлээх, өрөгөйдөөх наҕараадалааһын буолбута. Ол онно дьэ бу Якутский холод диэн кинигэбит туоҕа лауреат буолан үрдээҕин үөрэн астынан долгуйан лауреат буолуохпут киһи санаабатахпыт кистээбэккэ эттэххэ тоҕо диэтэххэ бу биһиги номинациябытыгар нон-фикшн номинацияҕа аасты курдук издательство Беслон курдук улахан московскай издательстволар кытары биһи баар этибит ону ол били ол церемонияҕа Баар маннык баар видеону холбохторо Билигин режиссертан көрдөһөбүт. Михаил билигин бастакы видеоны холбуоҕа. Ол онно дьэ ити церемонияҕа дьэ долгуйан ай кэтэһэн олоробут. Онно дьэ бу Россия культуратын министрин хобуйааччы таххан ол кэмбиэри. Көрүөх хайын эрэ? Кэмбиэри арыйбыта. Ол онно билигин баҕар көстүөҕэ. Ол онно дьүһүрдээх долгутуулаах түгэннэр этэ. Үс номинацияны үһүөннэрин ааттаабыттара. Ону то биһиги Якутский холод издательство Бичик Республика Саха Якутия диэбиттэр. Нон-фикшн. В этой номинации члены жюри рассматривали издания отечественных авторов, несущие новые знания или практическую пользу, в которых факты дополнены интересными и достоверными подробностями, а материал подан в доступной интригующей форме. И у нас в финале интересной книги. Сергей Беляков «Весна народов. Русские и украинцы. Между Булгаковым и Петлюрой». Книга вышла в редакции Елены Шубиной. Популярная энциклопедия «Якутский холод», подготовленная издательством «Бичик». И Евгений Ямбург «Искусство просвещать. Практическая культурология для педагогов и родителей». Ити үс бастыҥ Издательство «Баслен». Объявить победителя в номинации «Нонфикшн» я приглашаю заместителя министра культуры Максима Юрьевича Ксензова. Вы же должны выполнить свою функцию. Спасибо. Я думаю, У меня немного двойственное чувство, поскольку в Министерстве культуры я отвечаю за цифровизацию и кинематографию. Это, казалось бы, две конкурирующие с книгами формы реализации слова. Но в этом году мы особенно увидели, что все формы, все форматы имеют право на жизнь, и они живут, не мешая друг другу, а дополняя. И книга для меня навсегда останется тем самым живым и фундаментальным источником знаний, источником воспитания и культуры. Поэтому с особым трепетом я объявляю номинацию. «Якутский холод. Популярная энциклопедия». Издательство «Бичик». Для получения диплома приглашается на сцену генеральный директор издательства «Бичик» Август Васильевич Егоров. Итинник үөрүүлээх, долгутуулаах түгэн буолбута. Ити онон бары даҕаны соһуйбуттар итиннэ олорор дьоннор биһини кыайыахтара дии санаабатах курдук. Уонна ити Хайаары номинацияны ылан такааппын кытта Белрос диэн телерадиокомпанияттан кэлэн интервью ылбыттара. Очень непростое время. Во-вторых, большое спасибо жюри за высокую оценку нашего труда. Тем более это номинация, новая номинация этого главного книжного конкурса страны. Якутия – это самый холодный населенный регион Земли, мира. Вы все об этом знаете, где морозы достигают до минус 68 градусов, где зима у нас целых 8, длится целых 8 месяцев. Поэтому приглашаю всех к нам в Якутию ощутить леденящее дыхание холода. Холод – это наш бренд, поэтому мы должны были издать эту книгу, эту энциклопедию. Еще раз всем большое спасибо. Сөп, дьэ бу Якутский холод диэн энциклопедия ис тутула туохтан турарый уонна бу кимнээх ким суруйбут кинигэтэй? Дьэ бу биһиги энциклопедиябытын үс сылы быһа турунан туран, тэбинэн туран үлэлээбиппит. Оттон биһиги уопсайынан бу хакабыт бреннэрин дьахан учалы биһи мааманнарбыт тустарынан, биһиги аппыт туһунан, биһи быһахпыт туһунан, кинигэлэри биһиги үгэстэрбит туһунан элбэх альбомнары таһарабыт. Онтон дьэ биир түгэҥҥэ меттон өй-санаа киирдэ. Биһи биир бириэмит тымныы диэн, онон тымныыбыт туһунан кинигэтэ альбомна таһаарыахха, тоҕо диэтэххэ, бу билигин туризм хайдыахтаах диэн, дьоннор хакарын төнбээ билиэхтээхтэр диэн хин биир холобур атын да дойду ыһыртахпытын хакарын туһунан хомуйуох иһин үчүгэйди билбэттэр. Республика Саха Якутия диэтэххин это где дииллэр. Онтон Сибиир диэтэххин сразу өйдүүллэр, холод тымныы диэтэххин сразу өйдүүллэр. Ол иһин биһиги бу бастатан туран бу оҥоһуллубута биһиги хакабыт сирин туһунан, биһиги тымныыбыт туһунан дьоҥҥо киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрээри бу оҥорон турабыт. Онон дьэ мин бу туохха махтанабын олох үлэһит коллективпэр үрдээх дигинэ дьоһун үлэ буоллаҕа дии. Ону бэйэбит үчүгэй диэн уонна бу ким да хакааһа буолбата бэйэбит бу кинигэбит кыһатын бэйэбит бырайыакпыт ону бэйэбит этэргэл үбүлээн бэйэбит оҥорон таһаардыбыт. Ону бастаан ити туох ыппыт конкурс хаартыскалар конкурстарын оны били любителлер дааны профессиональный дааны фотографтар хааскалары бу энциклопедия киирдэ оннуттан үрдээх элбэх маны учуону үллээт Гаврил Спиридонович Угаров халайааччылаах ити биһи биллэр учуонайбыт биологпыт хуруйааччыбыт халайааччылаах улахан учуонайдар бөлөхтөрү үллээтэ Онно Шепелев эмиэ биллэр биһи учуонайбыт манна ответственнай редакторынан, ответственнай учуонайынан сырытта. Онон научный-популярнай диэн этэр төһө бары кыахтаахпыт. Учуонайдар бары үлэлээтилэр. Ульяна Алексеевна Винокурова үрдөөчүдүк үлэлэспитэ. Кини этиитинэн холобура маҥна Сдвоенный холод диэн өйдөбүл аамаҥна киллэрдибит. Сдвоенный холод. Ол аата биһиги урукку өттүбүтүнэн наар халгыммыт эр тымныы диэн бат халгыммыт минус 6 градуска тиийэр диэн. Онтон хирбит эмиэ тоҥо. Ирбэт тоҥ диэн дии. Многолетняя мерзлота диэн буолар, это вечная мерзлота. Онтукабыт били хирбит тымныы, хирбититтэн аргыар аргыйар. Аннымытыттан аны халгыммыт эмиэ тымныы. Оны ити Ульяна Семеновна наһаа үчүгэй итин өйдөбүлү киллэрдэ бу кинигэ. Сдвоенный холод. Кырдьык оннук. Биһи оннук условияҕа олорон киһи хара буолан хака дьоно бу хайхат диэн кэллэхпитти. Онон бу кинигэни кыайбытыттан биһи наһаа үөрэбит. Тоҕо диэтэххэ, дьэ бу конкурска кыайыыта диэн били туох буоллаҕа дии. Күстээх реклама. Эһэ бу кинигэ кыйбытын кэннэ онно баар кинигэ таһаарааччылар, кинигэ атыылааччылар, библиотекардар бары истэбилэ сылдьаллар, бары сэҥээрэллэр. Эһэ ону аан дойду таһымнаах быыстапка онон төһө да ол офлайн кэлэн кыттыбатахтарын иһин биир онлайн эмиэ көрөллөр буолла. Атын дойдулартан. Атын дойдулар онон буоллаҕына бу конкурска биһи кинигэбит кыйбытыттан үөрүүбүт диэн ол өссө биһи кыйдыбыт диэн буолбатах. Биһиги тымныыбыт туһунан биһиги тыйыс айылҕабыт туһунан, Сахабыт сирин туһунан Сахабыт сирин кыйыта буолла. Сахабыт сирин кыйыта, саха норуотун кыйыта ол киэҥ эйгэҕэ дьэ барыа этэ диэммит үрдээн баҕарабыт. Билигин оттуол кинигэ тарҕатааччылар эҥин интириэһиргээн, библиотекалар интириэһиргээн ити билигин ити дуогубар эҥин баттаһыыга кинилэр биһиттэн ылан атыылыылларыгар эбэтэр омук издательстволара биһигиттэн бу ааптарскай быраабыланы эмиэ бэйэлэригэр таһааралларын курдук ити хайысха эмиэ үлэ бара турар билигин. Дьэ, күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит тэтим чааһыгар биһиги студиябытыгар Бичик национальнай кыһа салайааччылара ыалдьыттыы олороллор генеральный директор Август Васильевич Егоров уонна сүрүн редактор Валерий Николаевич Луковцев биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлии олоробут. Телефоннэрбит 32 00 66 32 11 66 телефонунан эрийэн санааҕытын этиҥ, ыйытыыгытын биэриҥ. Ону тэҥэ биһиэхэ WhatsApp-пыт үлэлиир. WhatsApp-пыт нүөмэрэ 8964 428 68 18 WhatsApp-нан эмиэ ыйытыыгытын уонна санааҕытын тиэрдиэххитин сөп. Дьэ, кыдьык... Эдуард, мин бырастыыгын Ити төрүччү диэн ыттар аттыгар кинигэ. Билигин бу аҕыйах 2 мүнүүтэнэн биһиги кэпсэтиибитин салгыахпыт. Билигин кылгас тохтобулга барабыт биһигинниин бииргэ буолуҥ. Бүгүн балаҕан айын сүүрбэ күнэ бэнидиэнньик тэтим чааһыгар саха литературатын, тылын-өһүн, култууратын өрө тутар Сэмэн Ноҕоруодап аатынан Бичик национальнай кыһа салалтата ыалдьыттыыр аһаҕас эфиргэ генеральный директор Август Васильевич Егоров уонна сүрүн редактор Валерий Николаевич Луковцев кэлэн олороллор. Аһаҕас эфир төлөпүөннэрэ 32 00 66 32 11 66 уонна WhatsApp нүөмэрэ 8964 428 68 18. Август Васильевич бу Якутский холод диэн бу бэтээхэй энциклопедияҕыт итирэ бу хибилигин ааспыт көрөн ааспыт күрэхтэһиибитигэр дьаарбаҥкаара буолбакка өссө атын түһүлгэҕэ эмиэ улахан ситиилэммит. Ол туһунан Ити дьаарбаҥка чэрчитинэн СНГ дойдуларын аан дойдутааҕы конкурса буолар искусство книги диэн түбүгүн таһаарбыттара. Ону то онлайн атын дойдуларбыт онлайн кыттыбыттара, Россиялартан баар дьоннор онно баар этибит. Онно бу энциклопедиябыт «Моя страна» диэн номинацияҕа Казахстан, Таджикистан, Белоруссия издательстволарын кытары киирсэммит биһиги бэйэбит номинациябытыгар эмиэ бастаан таҕыстыбыт. Эмиэ наһаа үчүгэй этэ. Ол били издательство Хас государство бастыҥ кыһаларын кытары күрэхтэһиигэ. Онно була биһиги Россияны бэрэстэбэлээдибит уже. Онон издательство Бичик Российская Федерация диэбиттэр. Наһаа үчүгэй баар ити видеоҕа Билигин Видеоны көрүөххэйин билигин кылгастык көрөн аһыахпыт дьэ. Номинацията «Моя Ол кэнниттэн Дорогие друзья, следующая наша номинация называется «Моя страна». В ней награды присуждаются издательским проектам, посвященным различным аспектам жизни государств-участников конкурса, включая художественные и фотоальбомы и представляющие нашу страну во всем, представляющие свою страну во всем ее многообразии. Диплом первой степени в этой номинации получает издательство «Бичик» Российская Федерация за выпуск популярной энциклопедии «Якутский холод». И я очень рад приветствовать на сцене директора этого издательства, издательства «Бичик» Августа Васильевича Егорова. Да. Несмотря на то, что Бастакы, расстояние между степеннээх Москвой и Якутском... диплом. Сколько тысяч Үрдүк сити. километров? Үрдүк сити биэхэ истээччилэрбит кыттыһаллара. Дьэрэ. Телефонунан истиэххэ Алло. Алло. Дорооболоруҥ. Дорообо. Боброскотер Москве. Бичиктэри Новгородов аатынан сүгэр типографиялары хайгыыбын. Хас да сыллааҕыта Кыһыл болуоссакка буолбут дьаармаркаҕа Путины улаханнык сөхтөрөн салыннаран тураллар. Үчүгэй өттүнэн. Ура кэлэн ыйытан улаханнык хайҕаан барбыта. Владимир Владимирович Путин. Ото бу маннык туох диэн ыйытыылаахпын. Амбициознай соҕус дьоннор баар буоллахтарына, билигин амбиция диэн соччо үчүгэй оһохтору өрө туталлар дии. Билигин дии молодежь амбициялаах диэн. Амбициялаах дьону түбэһэннэр бу эһи тоҕо холоду национализация лаатыгыр Якутский холод диэн тоҕо Якутский буолуохтаҕай Ивентийский холод ту, Юкагирский холод ту диэн болуоктана турдахтана туох диэн хардарыаххытый? Ага, икки сыйтын ылыаххайын. Алло. О, дорооболоруҥ. Дорообо. Уус Алдан Тумулуттан Сандаман Дьякна. Истэбит. Его сүрдээх дьоһун үлэни оҥорбут дьоннору эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Кырдьык, үчүгэй саха норуотугар үчүгэй бэлэҕи оҥордугут. Мантан инньэ дьэ сахалар өрө турдахпыт дьэ кинигэнэн. Онон дьэ кинигэни таптааччылар барыларын дьэ өссө үчүгэй бу маннык түмсүүгэ арыйыыга ыҥырабын. Аны бу дьоннортон ыйытыахпын баҕарабын. Дьэ бу нүгэр наҕараада буолла. Иннигитин эһиэхэ үлэҕитигэр туох үчүгэй былаан баарый? Билин болҕомто бу саха эригэр буоллар. Ити үчүгэй аны ыччаттарбытыгар бэриллиэ. Ааҕааччы да баар буолуо, сэҥээрээччи даҕаны. Иккис боппуруон буоллаҕына, төһө экземплярынан таҕыста? Ону хантан булабыт? Махтал. Дьэрэ бастакы ыйытыыга. Хөп, тоҕо Якутский холод буолбута диэн ити биһэми өр токкуйдаан бараммыт ааттаабыппыт. Бастакы вариаммыт олох бастаан холотара диэн этэ. Онтон бүтэһигэр биһиги холотара диэтэхпитинэ хоччо били тус били географияны бартын бэлиэтиэххин наада, бэйэҥ республиканы бэлиэтиэххин наада, даже омуккун кытта бэлиэтиэххин наада. Онон үнүк хүбэлэһэн бараммыт биһиэнэ та биһиги тымныы полюһа биһиэхэ баар, биһиги тымныыга олорбуппут ыраатта, онон Якутский холод диэн ааттыыр бараптаахпыт диэн. Онон биһиги били олоро иһирбитин да бэлиэтиибит, бэйэбит омукпутун да бэлиэтиибит. Онон барытыгар аҥардас холод диэтэхпитинэ, били аан Россияда таһымыгар таххаргар, аан дойду таһымыгар таххаргар быдан үчүгэй бу Якутский холод диэн ааттаатахха. Биллэр буоллаҕа дии. Онон биһиги бастатан туран бу ааттаабыппыт диэн биһи бэйэбит республикабытын уманна ааттатабыт. Онно холор ити аха ду эбэн дөбен күлү диэн этте дии. Инник диэн диэбэккэ мен ханабарта саха сирин тымныыта диэн эмиэ өйдөбүллээх буолла. Сахабыт сирин тымныыта. Олоҕурбут терминнэр бааллар була. Холобура русская зима диэн нуучча кыһына диэн өйдөбүл баар дии. Онно ким даҕаны эмиэ үргэммэт этэ. Тоҕо диэтэххэ ылыныллыбыт, олоҕурбут термин оннук өйдөбүл буолла дии. Биһи эмиэ уонна ити эрдэтэн аһарыллыбытын курдук бу саха сиригэр туризм уонна саха сирэ билигин төһө инвестиция киирэрэ бу туризм хайдыытыгар биһиги ити кинигэлэрбитинэн барыта саха сирин аатын суолун киэҥ эйгэ биллэргэ үлэлиибит диэн эттибит. Ол иһин именно чуо бу ити этиллибитин курдук географияҕа баар ханны миэстэтин ыйан Саха сирэ холод диэн ааттаабыт. Оны ити икки сиитигэ эттэххэ туох былаан баарый диэн. Аха. Ити былааммыт туһунан бэрт кылгастык эттэххэ, биллэн турар бэйэбит манна үлэлээбит хайысхабытынан үлэлии олоруохпут. Уонна икки сүрүн биир хайысхабытынан билигин буолар Ити баарын этин аһарбыппыт курдук бу биһиги төрөөбүт литературабытын, ураты культурабытын, айылҕабытын биһиги киэҥ эйгэҕэ таһаарыахтаахпыт диэн оннук билигин сыал-сорук былаан туруорунан үлэлиһичэбит. Бу Россия, СНГ, омук дойдулары, атын омук ыраах омук дойдуларга тиийэ. Оннук. Онно бу итте ди бу хантан булуққа би бу Якутский холод Аха, бу боллаҕына биһиги кинигэбит маҕаһыыннарыгар, атын да кинигэ маҕаһыыннарыгар бу Дьокуускайга баар. Тираһа 3 тыһыынча, добуочча аҕыйах. Оннуттан Итик истээнэ тиксэрит. Онон туох билигин атыыга баар. Биһиги истээччибит кыттыһар биһини кытары алло. Алло. Алло, истэбит. Дорооболоруҥ, ыйытыаххытын дуу? Дьэрэ. Ити Иннокентий Иванов Чуумпу Бүлүү диэн кинигэтин хантан булан ааҕыахха сөбүй? Мин көрдүү сатаатым да хантан да Ити булбатым. кинигэни хомойуох иһин биһиги кинигэбит кыһатыгар таххыбатаҕа, онон атын кинигэ маҕаһыыннарыгар атыыланар буолуохтаах. Аты бүппүт диэбиттэрэ. Атыыланан бүппүт да буолуохтаах. Сөп уна салгыы бу бэттээхэй төрүттү диэн кинигэ эһиги кыһаҕыттаһар да кинигэни бу кинигэ туһунан истээччилэрбитигэр кэпсиэҥ да буолуох. Ити төрүччү диэн кинигэбит биһиэхэ тон бу биһиги икки сыллааҕы оҥорон таһаарбыппыт бастакы барыйаанын. Онто бу тупсараммыт бу иккис барыйааны таһаардыбыт өссө маннык подарочный коробкалаах эҥин. Бу төрүччү биһиги уопсайынан биһи омукка туох диэн өйдөбүл баар. Киһи тоҕус көлүөнэтигэр тиийэ бэйэтин төрдүн ууһун билиэхтээх дии. Онон биһи үөрүйэхпит быатыгар туопсайынан кэлиҥҥи кэмнэргэ бу төрүккэ ууска болҕомтону ууруу күүһүрдэ. Урут били этэргэ дылы сэбиэскэй сылларга эҥин курдук хайдах ол намырыы сылдьыбыт курдук буоллаҕына Аты кэлин оннук кэлин де бу мин кимтэн кииннээхпин, хантан хааннаахпын, туохтан туоралаахпын диэн элбэх киһи ону ыйытыы бэринэр, чуолаан били хааһара барбыт дьоннор. Уонна ол билигин бу аҕа хаастаах көлүөнэ бу төрүччүнү оҥорон хааллардаҕына, бу кэлэр кэнэҕэски ыччакка олох үрдээх сүдү бэлэх быһыытынан хаалар. Онон отонно биһиэхэ аҕаларга туохтан күүстээх өйдөбүл баар. Эн бэйэҥ төрүттэргин төһө билэҕин, кинилэри төһө ахтаҕын, кинилэри кытта төһө били хибээс тутаҕын, били айылҕа өттүнэн оччоннон эйиэхэ ол төрүттэриҥ эйиэхэ күүс биэрэллэр, эйиэхэ харысхал араҥаччы буолаллар диэн. Ол иһин бу оннук өйдөбүлтэн биһиги бу төрүччүнү оҥорон таһаарбыппыт. Уонна бу кинигэбит ити эппит бүтүн Россиятааҕы кинигэ годаҕа иккис кинигэбит бу финалга киирбитэ бу төрүччү. Атын регионнартан биир даҕаны кинигэ кыһата бу икки кинигэтэ биир бу улахан конкурска финалга киирэр эбит. Ону эмиэ тоһоҕолоон бэлиэтээбиттэрэ. Искусство книги диэн Бу искусство книги диэн искусство книги печатание диэн номинацияҕа бу финалга киирбитэ. Онтон дипломант буолбута. Онон эмиэ түрдэ улахан итиһии. Онон биир ити сылын аайы ыытыллар конкурс баар. Бу конкурс региональной краеведческой литературы «Малая Родина» диэн. Роспечать ыытар, Федеральное агентство по печати и массовым коммуникациям диэн. Ол онно бу писатели Якутии диэн биобиблиографическай справочникпыт. Бу турар. Аха, бу турар. Анал дипломунан бэлиэтэннэ. Аха, онно ол Роспечать биир халайааччыта Юрий Сергеевич Пуля хака эрин туһунан үрдэ үчүгэйдик этэн туран бу Биэхэ видео бар бу туһунан. Дьэ үһүс видеоны бу холбуруга көрдөөбүт режиссеру. Специальный диплом Всероссийского конкурса региональной краеведческой литературы «Малая Родина-2020» вручается издательству «Бичик», город Якутск, за подготовку и выпуск биобиблиографического справочника писателей Якутии, содержащего краткие сведения о жизни и творчестве народных сказителей, писателей и тех авторов, произведения которых имеют важное значение для истории якутской литературы. И у нас на сцене генеральный директор издательства «Бичик» Август Васильевич Егоров. Я хотел бы несколько слов сказать об издательстве «Бичик», которое у нас на вчерашней церемонии вручения наград лауреатам конкурса «Книга года» получила главный приз в одной из номинаций. И, наверное, мы готовы были вручить приз и в одной из номинаций нашего конкурса «Малая Родина». Но есть такое понятие – не формат. Книга не формат, которая не ложится ни в одну номинацию, но не отметить ее нельзя. Вот именно такой книгой стала книга биобиблиографического справочника, и мы от души поздравляем издательство «Бичик» с тем, что они находят в себе силы такие книги выпускать, выпускать на высоком уровне и выпускать с душой. Наверное, уже лет 15 назад была моя поездка в Якутск. Я тогда Билигин впервые биһиги познакомился с издательством «Бичик». Кылгас тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Санатабын истээччилэргэ уонна көрөөччүлэргэ биһиги студиябытыгар Бичик национальнай кыһа салалтата кэлэн ыалдьыттыы олорор. Күндү истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит, Тэтим чааһыгар бүгүн Сэмэн Ноҕоруодап аатынан Бичик национальнай кыһа салалтата ыалдьыттыыр генеральный директор Август Васильевич Егоров уонна сүрүн редактор Валерий Николаевич Луковцев. Биһиги аһаҕас эфирбит телефоннара 32 00 66 32 11 66, WhatsApp-пыт 8 964 428 88 18. Биһиэхэ истээччибит эрийэр. Алло. Алло. Болҕойобут. Дорооболоруҥ. 120-тэн тахса сыл бииргэ үлэлээбит үтүөкэн дьоммун Август Васильевы уонна Валерий Николаевы бу аһаҕас эфиргэ көрөрбүттэн сүрдээх долгуйабын. Филипп Петрович, махтал. Иһиллэр. Бу Якутскайтан пенсионер Пестряковпун. О, Филипп Петрович, здорово. Эһиги Валерий Николаевич уонна Август Васильевич бу 120-тэн тахса устата биир сүрүн тэрилтэбитигэр иҥнэлээх сап курдук олох бииргэ сиэттиһэн үлэлии Ол уһун сыллаах кэмнээх үлэҕит түмүгэ уонна сылтан сыл аайы эһиги ситиһиилэргит улаатан, уолталанан иһэриттэн эһигини бииргэ үлэлээбит киһи сүрдээҕин астынан дуоһуйабын. Он эти видео көрбүт Юрий Сергеевич Пуля, он Александр Николаевич Зарафаев, ону көрөн эмиэ хайта это бу уонча сылына түнээҕини ханаан кэллим. Мин эһигини кытта эһиги үлэҕит ситиһиитин Владивостокка, Москваҕа, ону манна Якутскайга элбэхтик көрбүт, оны билбит, истибит, тэбисибит киһибин. Онон чэ эһигини уонна Бичик коллективлаан коллективин, эйэлээх коллективин ситиһиигиттэн эҕэрдэлиибин. Онтон ыйытыым диэн ис хоһооно маннык. Кисэ буолбата кэлин ааҕыллымты ааҕааччы аҕыйаата. Ити кисэ буолбатах. Тиражка таҕыйыы уонна бу сыыппараҕа көһүнэн игин сэбэстэн эһиги туох туох сүрүн ыарахаттары көрүстүгүт? Уонна итинэн сибээстээн бу былырыын уонна быйылгы экономика түмүгэ хайдах буолуон хайдаҕый диэн ыйытабын. Иккис ыйытыыны ылабыт, иккис истээччибитин болҕойобут. Алло. Алло, истэбит. Аха, иккис истээччибит. Дьэ, Филипп Петрович, ити биһиги эппитин курдук хас да сыл бииргэ үлэлээбит салайааччыбыт буолар, бэчээт департамент салайааччыта. Онон эҕэрдэҕэр улаханнык махтанабыт, Филипп Петрович. Эн салайар кэмнэргэр оттон биллэн турар элбэх тэрээһиннэри бииргэ ыытан турабыт, элбэхтэ бииргэ да сылдьан турабыт. Манна ти Москваттан араас регионнартан эмиэ кинигэ конференциятын эмиэ улахан таһымҥа ыытан турабыт. Онон тиһэрдээх билигин туох суолталаах ыйытыы биэрдэ. Билигин кырдьык ааҕааччыбыт аҕыйаата. Үгэс буолуу кумаахы кинигэ туох тиражпыт түһэ турар диэн ону билинэбит, ону бэлиэтиибит. Аны хаатар бу туохпут дьаҥ-дьаһах туран эмиэ ити мэһэй-таһай буолар ити барытыгар. Онон ити билигин бу дьаҥ-дьаһахта турбутунан уонна хайдыы да быһыытынан билигин бары күүскэ бу IT эйгэтигэр, электронный цифровой эйгэҕэ күүскэ онлайн эйгэтигэр киирдибит, киирэ турабыт. Онон биһиги эмиэ итинтэн хаалсыбатарбыт диэн былааннаах үлэлиибит. Онон бу хайысхаҕа билигин күүстээх үлэлэр бара тураллар. Олору сайтпытын хаҥардыы, хомойуох иһин бу фестивальга соторутааҕыта бэйэбит испитигэр фестивальбытыгар сайтпыт буолла техническэй өттүнэн кыаммакка провайдердарбыт иҥин кыаммаккалараны Олох түһэн хаалбыта сайпыт. Аһар элбэх киһи киирэн. Оннукта буолбатах били техническэй причинэннэр. Онон хайдар оннук табыга суох буолбута. Онон түгэн туһанан мин ити ааҕааччыларбар баҕар ол сайпытыттан кинигэ атыылаһын баҕар кыайан ылбатах дьоҥҥоттон бырастыы гынарга өйдүүгүтү көрдөһүүм этэ. Онон ити сайпытын хаҥардыы мобильнай приложениебытын эмиэ хаҥардыы ити эйгэҕэ онлайн эйгэҕэ билигин күүскэ итиннэ үлэ бара турар. Онлайн нөҥүө дьоҥҥо электроннай кинигэни атыылыыр кыах биэрэр хайысхаҕа үлэ бара турар. Уонна иннэ эбэн эттэххэ, урукку өттүгэр биһиги тэрилтэ бэйэтин кыаҕынан библиотекаларга, оскуола библиотекаларыгар уонна муниципальнай библиотекаларга тематическай балааны тахар кинигэттэн биэрэр этибит. Онтон бу сылтан биһиги ол ону үп-харчы кыаммат буоламмыт сатаан биэрбэппит. Ол оннугар была ити ааҕааччылар бу хаҥа тахар кинигэлэри биһиги айымньыларын библиотекаҕа киирэннэр бу PDF форматынан көрөллөрүн курдук бу сайт эмиэ анал сайт оҥоһуллар. Ону табылыннаҕына сол бүтэһигиттэн сайт үлэлээн ханна баҕарар ханна баары библиотека республика ханна баары муннугар киирэн хаҥа кинигэлэри библиотека киирэн билсиэхтэрин ааҕыахтарын буолар. Электроннай форматынан дии. Биир истээччи тэрийэр. Алло. Күндү бичик кыһатын үлэһиттэрэ улахан кыайыыгытынан мин ис сүрэхпиттэн эһитинэ эҕэрдэлиибин. Кэнники кэмҥэ бичик кыһатын кинигэлэрэ полиграфия да өттүнэн ис ис хоһоонунан, дууһатынан даҕаны наһаа да үчүгэй буоллулар. Ол иһин эһиэхэ махтанабын уонна маннык көрдөһүүлээхпин. Туох ити соторутааҕыта энциклопедия тахсыбыта. Аҕа дойду сэриитин туһунан аатырбыт куорат историктарын киэрэ наһаа үчүгэй туһалаах оҕолорго өйдөөх кинигэ. Оҕолор төһө эрэ абыраналлар. Аан Саха сирэ Аҕа дойду сэриитигэр хайдах кыттыбытын туһунан наһаа баай ис хоһоонноох, үчүгэй баҕайы, удобнай баҕайы кинигэ. Онно мен махтанабын. Уонна өссө биир көрдөһүүм диэн соторутааҕыта хас да сыллааҕыта Роман Дмитриев кинигэтэ тахсыбыта улахан баҕайы. Ол эмиэ оҕо иитиитигэр наһаа наадалаах кинигэ өссө тахсыа да арыый атын кыра соҕус форматына. Истээччибитигэр Өссө биир ыйытыыны истээччи. Алло. Алло, истэбит? Эмиэ араҕыста. Дьэ, бу Дьэ, истээччибитигэр ааҕааччыбытыгар үтүө мааны тылгар махтанабыт. Уонна ити энциклопедия ханнык энциклопедияны аҕа түһэриитигэр бу бу маннык энциклопедияны таһаарар Оҕолорго аналлаах. оҕолорго анаан Аха, маны эппитэ дуу, эбэтэр атыны өссө эппитэ дуу. Били кыайыы 75 сылыгар ханаан биһиги правительство такааһына чахчы хаһарын туох баар кыайыыга кылаатын, хас киһи барбытын, эргиллибэтэҕин, төһө тыылга хайдах үлэ барбытын барытын түмэн үрдээх улахан альбом таһарын турабыт. Баҕар оны баҕар эппит буолуохтаах. Манна даҕатан эттэхпинэ хит альбоммут бу кыайыы 75 сылыгар анаан правительство акаанан таһаарбыт альбоммут. Бу соторутааҕыта нэдиэлэ анараа өттүгэр Рязань куоракка бүтүн регионнар иккардыларынааҕы «Читающий мир» кинигэ фестивалыгар национальный фестиваль диэн ааттыыллар Рязаньга. Ол онно бу альбоммут биир эмиэ кыайыы 75 аналлаах таһаарыыларга дипломат буолбут этэ. Ити отон итиһии дии саныыбыт, тоҕо диэтэххэ Россия үрдүнэн 75 сылга отон альбом баҕа кинигэ баҕа таҥастаҕа диэн, ол онно эмиэ кини дипломат буолбута эмиэ элбэҕи этэр диэн. Уонна туох диэн туох диэн боппуруос сирбит этэй? Ити вопрос. Ити курдук. Аха. Ото ити Филипп Петрович Пестряков ити үбүлээһин ген хайдаҕай Муну WhatsApp-нан мен ыйыталлар. Же бу бюджеттен тугун көмө баар дуу ити улахан хулталаах кинигэлери республика хулталаах таһымнаах хулталаах кинигэлер таһаарарга осын үлэҕитер хамнаскытыгар. Ото ити ахтан ити этиллибит кинигэлэртэн ити кыйыы 75 сылыгар анаммыт альбом ити бу анал үбүлээһиннэн таххыбыта уоннааҕы проектор ити тэрилтэ бэйэтин үбүлээһиннэн угунан баран бу писатель Якутии диэн ити ыйынньык библиографическай ыйынньык кинигэ бу Саха суруйааччыларын ити ассоциациятын эмиэ үбүнэн көмөлөспүттэрэ кинилэр. Уонна оттон ити суруйааччы икки суруйааччы ойууһун өттүттэн улахан материал элбэх саҥардан түмэн оҥорбуттара. Уонна ити кинигэни сүрүн оҥорооччу бу биһиги национальнай библиотекабыт сүрүн библиограба культура түөлээх үлэһитэ Валентина Николаевна Павлова оҥорбута. Онон то биһи инэн хитимнээн этиэхпит этэ. Ити бу кинигэ кыһатын ситиһиилэрэ бу саха сирин барытын ситиһиитэ. Биһиги суруйааччыларбыт, биһиги ааптардарбыт интэриэһинэй бырайыактары киллэрэллэр. Онну биһиги ааҕааччыларбыт ылан ааҕан иһэллэр, сэҥээрэллэр. Ол түмүгэр баллааны бу кинигэ кыһата иһин атыы-тутуу баран игин эмиэ туох алгыы үлэлиир кыахтанар. Онон ити уопсай биһиги Саха сирин дьонун олохтоохторун барыбыт ситиһиибит диэн этиэхпин баҕарабын. Онто ити үбүлээһин туһунан ити ыйытыыга биһиги бу кэнники икки сылга 2019 уонна 2020 сылга дигинэн бу билигин туох государственный программа быһыытынан үбүлэнэбит. Культура министерствота иһинэн ол хомойуох иһин ол программабыт икки сыллааҕыта улаханнык быһыллан хаалбыта кэнники кэлэр сылларга өссө 2023 сылтан богатын даҕаны биир да хаччы көрүллүбэт гына турар. Ону бу ааспыт икки сылга суруйааччылар улаханнык күүскэ турсаннар, онно биһиги бу Союзпыт председателэ народный поэт Наталья Ивановна Харлампьева улаханнык кини салалтаҕа туруоруста уонна салалта республика салалтата өйөөн Айсен Сергеевич икки төгүл бу анал хорудах биэрэн бу быһыллыбыт үбүлээһин сууматын субсидия сууматын чөлүгэр түһэттэрбитэ. Онтон кэлэр сылбыт эмиэ ити 6 мөлүйүөн 16 мөлүйүөнтэн 6 мөлүйүөн көрүллэн турар билиҥҥитэ. Онно эмиэ билигин биһиги туруорса сылдьабыт уонна ити Ил Дархан эмиэ бу үбүлээһини бу чөлүгэр түһэриэххэ наада диэн эмиэ дьаһал биэрэн турар. Онон биһи тэрэнэбит, итэҕэйэбит, биһиги министерствобыт иннэ үлэлэһэр уоннаттан бу билигин Баруста председателин холбуйааччынан саха киһитэ уонна туосынан бу бэйэтэ фондаҕа бу кэлэр кэмнэр фондаларыгар үлэлээбит кинигэ тахсыытын проблемаларын үчүгэйдик билэр, литература проблемаларын үчүгэйдик билэр билин куратор анаммытыттан биһи үөрэбит, онон бу вопрос быһарыллыа диэн эрэнэбит. Манна даҕата эттэххэ ити 2005 сыллаахха Хакайрын суруйааччыларын сойууһун председатель Тайван Харлампия туруорсуутунан классик суруйааччылар 126 туомнаах кинигэлэри таххыты былааннаммыта. Ол үбүлээһин кыайтарбакка 15 сыл устата ровно аҥаара таҕыста. Аҥара таххара өссө биллибэт. Онон бу республика үс сылын көрсө дьэ таххара буолла диэн улаханы баҕарабын. Билигин биһиги кылгас тохтолго барыт, онтон биириитин салгыахпыт. Тэтим чааһыгар бу эфиргэ биһиги студиябытыгар Бичик национальнай кыһа салалтата ыалдьыттыыр генеральный директор Август Васильевич Егоров уонна сүрүн редактор Валерий Николаевич Луковцев ааҕас эфир телефоннара 32 00 66 32 11 66. Дьэ бу бу иннигэр биһиги бу үбүлэһэн иин туһунан кэпсэттибит. Салгыы бу Валерий Николаевич туох этиилээх этигиний? Атын бу сылга биһиги тематическай былааммытын үрдээн интэриэһинэй кинигэлэр ити Аҕа дойдуга бэриниилээх буолуу уонна бу Кыайыы юбилейыгар аналлаах элбэх кинигэ, кэккэ кинигэ таҕыста уонна хорҕото бэчээттэнэ сылдьар. Оттон бу уус-уран айымньыттан оҕо кинигэлэриттэн этэр буоллахпытына бу биһиги классиктарбыт Константин Туярскай, Михаил Тимофеев, Лев Габышев уонна Егор Немохов айымньылара эмиэ тиийиэх билигин бэчээттэннилэр. Уоннаттан быйыл хаһааҥҥытааҕар да элбэх биһи сэһэнньиттэрбит, бу кэпсээнньиттэрбит кинигэлэри таххыбытын бэлиэтиэхпитин наада. Ол курдук хаҥа аттартан диэн оттон урукку өттүгэр биһи тематическай былааны улаханнык таххарик ааптардартан эттэххэ бу Валерий Васильев Муттухай бороҥ кэпсээннэрэ Уйулҕан диэн ааптар бу Туоһахта уонна Лэкиэс диэн Баҕадай дэһэриитин туһунан сырдатар айымньы айымньы киниэтэ таххан хомойуох иһин атыланан бүттэ уонна бу Уһук Уйбаан бу диэн эмиэ ааптар сэһэнэ таҕыста ону таһынан бу Иван Андросов айанньыт диэн биллэр Хурналыыс кэнники бириэмэ историческай айымньыны суруйда. Онон бу Тумаҥҥа симэлийбиттэр диэн кини романын бастакы чааһа таххан турар, атланан бүтэн эрэр. Ону бу иккис чааһын кини таһаарбыт эмиэ дьоннор сүрдээх улахан интэриэһинэн ылан эрэллэр. Уонна Степан Сивцев Хамалҕа диэн ааптар эмиэ бу айымньылара таҕыстылар. Онто хоһоонньуттартан этэр буоллаха, эмиэ талааннаах бу хоһоонньуттар Гаврил Андросов, Яна Байгожаева, Елизавета Мигалкина уонна Семен Маисов урукку өттүгэр бу прозаҕа айымньыларынан биллэр буолла билигин кини хоһооннорун эмиэ биһи ааҕааччыларга тиэрдиэхпит. Ити курдук ататалата өйдөөх элбэх интэриэһинэй кинигэлэр бааллар. Тэ бу соторутааҕыта эһиги бэйэҕит бу Дьокуускайга фестивал ыыппыт. Ол фестивал туһунан истээччилэргэ кэссиҥ. Уонна билигин режиссер хаартыскалары көрдөрүөҕэ, ол фестивалтан хаартыскалары Бичик диэн папкаттан. Бу балаҕан ыйын 14-19 күннэригэр биһиги үһүс республикатааҕы ааҕар саха сирэ диэн кинигэ бэстибээлин тэрийэн ыыттыбыт. Ону быйыл эмиэ уратыбыт диэн ханна баҕара буоларын курдук эмиэ онлайн уонна офлайн форматтарынан барда бу фестиваль. Онто биһиэхэ телефон бааран быһыы Россия регионнарыттан аан маҥнайгыннан бу кинигэ фестивалын онлайн уонна офлайн форматынан ыыттыбыт. Онон биһиэхэ эмиэ бу хонун туох көстүү буолар, тоҕо диэххэ биһиги урукку өттүгэр наар үксүн оттон туох буолар, наар офлайн илэ бааччы ааҕааччылардыын көрсөҕүн бараҥҥын илэ бааччы презентация ыытаҕын, дьоннору мунньаҕын залга оннук буоллаҕа дии. Онтон билигин буоллаҕына онлайн оҥордубут, онтукабыт эмиэ интэриэһинэй эбит. Аны холобура ол урукку сылларга бу Ленин болуоссатыгар ыытар этибит кинигэ фестивалын оннуттан биһи ааҕарбытынан ортотунан алтан тыһыынча киһи сылдьар этэ ол фестивальгэ. Онтон бу биһиги билиҥҥи аныгы үйэҕинэн диэбиккэ онлайн зумҥа даҕаны инстаграмҥа даҕаны ыыппыт тэрээһиннэрбитигэр уһата тыһыынчатан таха киһи ырытта. Онон буоллаҕына аны били туох өттүнэн олох хааччах суоҕа география өттүнэн Хака дэһэри көрөр, Россия да көрөр, аан дойдулар даҕаны киирэн көрөллөр эбит. Онон ити онлайн формат биир өттүнэн эмиэ интэриэһинэй эбит, киһи киэҥ эйгэни хабар эбит диэн бэйэбит түбүн оҥордубут. Ол иһин оттон ити баһаам элбэх онлайн араас кинигэ презентациялара, маастар-кылаастар, эҥин бөҕө ыыттыбыт көрсүһүүлэри суруйааччылары кытта кинигэ ааптардарын кытары көрсүһүүлэри ыыттыбыт. Онуттан били сэҥээрии баар эбит диэн астынныбыт. Аха. Онон дьэ бу тэрээһиммит оттон биллэн турар техническэй өттүнэн туора туохтар баар буолуохтарын сөп биһиги аамаҥна ыйыттахпыт дии. Ону минникитин бу онлайн эмиэ киһи араас тэрээһиннэри ыытыан сөп эбит диэн ити улахан үчүгэй түмүккэ кэллибит. Уонна бу кинигэбит тарҕаныытыгар эмиэ туох урукку сыллардааҕар түһүү баар гынан баран кинигэбит били оччолорго төһөнө кинигэни биһэ тыалаабыт билигин төһөнө тыалаабыт тэҥнээн көрдөхпүтүнэ билэн турар кыра гынан баран оннук аалаах түһүү суох. Онон эмиэ ити эмиэ биһигини хайыыр холобура сорохтор онлайн эмиэ кинигэ атыылаһа биһиги дьоммут үөрэнэн эрэллэр эбит диэн биһиэхэ эмиэ ити үчүгэй санааны үөскэттэ. Уонна бу тэрээһиммитигэр биһиги оннооҕор Сербияттан ити бырааттыы Лугиновтар диэн хаҕылыы мультик оҥорбут уолаттар кытары холбонон бэйэлэрин үлэлэрин хамнастарын кэпсээбиттэрэ. Онон били урут биһиэнэ республиканскай кинигэ бэстибээлэ диир буоллахпытына билигин биһи коллегаларбыт Россияттан тиийэ биһинэҕэ дэлээбиттэрэ, аны ол Сербияттан кытары холбонуу буолта, онон российскай таһымнаах аан дойду да таһымнаах тиэх курдук онлайн били туохтар технологияны туһанан онон эмиэ Москваттан Любовь Кардашевская көрсүспүтэ Любовь Васильева ди Васильева Күннэ Кардашевская этэ аны ти формат эмиэ интэриэһинэй эбит онлайн формат. Онтон бу дьэ бу биһи бэстибээлбитигэр үгэс быһыытынан бастыҥтан бастыҥнар диэн конкурспут түмүгүн таһаарабыт. Онно бастыҥ ааптар диэн проза, поэзия, онно холобура прозаҕа Сандаара Кулаковская оҕолорго аналлаах Миролюбовь Слепцова диэн Намтаан ити кыайыылаах буоллулар. Поэзияҕа прозаҕа ити Валерий Николаевич билигин эппит ити Туһахтан Элэкиэс Баһылай Гоголев уйулҕан. Ураты сэһэнэ кыайда поэзияҕа Харгы Куо ити курдук түмүктэр уонна бастыҥ ааҕар улуус диэн түмүк таһаарабыт. Ол онтукабытыгар быйыл Ньурба улууһа бастаата, иккис Таатталар, уонна үһүс Амма улууһа буоллулар. Онон биһигиннэ хас да критерий көрөбүт. Төһө элбэх кинигэни атыылаһалларый, төһө элбэх библиотека дьонноро сылдьалларый, ааҕааччылаахтарый, кинигэ структурата төһө айдыбытый, төһө элбэх кинигэни бэчээттэтэллэрий диэн бары өттүттэн көрөммүт. Итинник сыана хаамай ааҕар улуус диэн итинник критерийдэринэн быһабыт. Ону итинник кэпсээтэххэ, ити конкурсут бэйэтэ үрдээх элбэх номинациялардаах, баҕар Валерий Николаевич хитэрин биэриэ. Туонна биир интэриэһинэй номинациянан бу ааптар бэйэтэ уруйбут кинигэтин бу дьоҥҥо хайдах тириэрдэрий, рекламалыырый диэн эмиэ конкурс ыыппыппыт. Онно холобура бу Боло Уус диэн бу Аржаков бэйэтин бу саха былыргы саатын сэбин саатын саадаҕын туһунан кинигэтин эмиэ интэриэһинэй баайтык видео оҥорон видео нөҥүө бу дьоҥҥо тириэрдибитэ уонна оттон бу уйулҕан эмиэ эмиэ видео клип оҥорон эмиэ бэйэтин кинигэтин туһунан бу ааҕааччыларга тарҕаппыта. Онон онно биэн биһи кыйылаахтары быһаараммыт бу икки дьоннор уонна бу туохтан кэбээйиттэн сиибиктэ диэн ааптарбыт эмиэ кыйылаана тахыбыта. Биһиэхэ истээччи тэрийэр. Алло, болҕойуоххаҥа. Алло. Алло, здраволорун. Здорово. Здорово. Бу бичик кинигэ издательствотын салалтатын уочараттаах кыайыгытынан эҕэрдэлиибин. Бу Хараттан Харитонов. Эһиги үрдээх творческайдык үлэлиигит, уонна холобур буолагыт, бу хайдах курдук хатаан үлэлиэххэ сөбүй, бу үлүгэрдээх ыараханнык харчы суох кэмигэр химир санааҕытын түһэрбэккэ химир ханна эрэ тиийэн тугу эрэ кыайан хотон кэлбит буолаҕыт. Ити олус үчүгэй. Мин була маннык эйэхаттан этиилээхпин. Кинигэ таккар таккар ардах кумахха түһэрин курдук ханна барбыта туох туһалааҕа эҥин үчүгэйдик быһаарыллыбат дибин. Ол ата кинигэ кинигэни ырытан биэрэр бу күннээҕи туһата инники түөр эмиэ туох туһалаах буолуохтааҕа быһаарыллыахтаах ааҕааччыга. Ол оннук ырытыы кинигэлэрин специально таһаараргыт буоллар эбэтэр ити ити туһалаах буолуо этэ. Холобура, ааҕааччы билбэт туохха туох сыаллаах бу кинигэ таххарый, туохха туохтааҕын өптө. Холобура, ити олоҥхо ыһыаҕа боҕо буолар. Олоҥхоҕо олоҥхо боҕону бэчээттээтигит. Биир да ырытыы ханнык да таххыбат Ити хантан ким ааҕый ону итиччэ уһун олоҥхону. Онуттан биһиһин ырытаһатыыбыт гынан баран Итини барытын түмэн биир тугу эрэ таһаараргыт эбит буоллар, холобура ити Үөһээ Бүлүүгэ баппаҕайдарытан көрөр. Мин манна Мэҥэ Хаҥаласка түөрт олоҥхоһуту ырыппытым, олоҥхотун. Ону таһаарыахха наада буоллаа. Оччо дьон ааҕыа дии саныыбыт. Биһи оттон наадалаах, инники өттүгэр эмиэ туһалаах буолар бу баара диэн ырытаһатыбыт. Сөп, ити бастатан туран биһи үлэбитин үрдээх үчүгэйдик сыаналыыргар, өйдүүргэр махтанабыт. Ити бастаан наһаа үчүгэйдик эттэ бу үп-харчы, кырыымчык, наһаа творческайдык үлэлиигит баран ити хайдах атаанньык үлэлиигитий диэн ити кырдьык киһи барытын өйдөөбөт. Холобура биһигини хоро дьоннорбут үрдээх боростуойдук саныыллар, өйдүүллэр. Бэлэм хаччыга ама бэчээттиэхтэрэ суоҕа дуо, бэлэм хаччыга баран кэлиэхтэрэ суоҕа дуо диэн, бэлэм хаччыга оҥоруохтара суоҕа диэн. Онуттан ити бу билигин эппиппит курдук биһиги бюджеттэн сылга тематическай былааҥҥа социальнай национальнай суолталаах кинигэлэргэ ити 16 миллион ылабыт. Ол онтукабытын сылын аайы харбыйа сатаан оттон сордууллар. Оннуттан ол ити туох баар быыстапкаларга баран кэлии, бу араас бырайыактары толкуйдаан олоххо киллэрии, итини оттон барытын бэйэбит уйунабыт, дьаһанан үлэлиибит. Онон ити ити киһиргэһинии да буолбатах, кырдьык ити биһиги истээччибит, ааҕааччыбыт ити сүрдээх үчүгэй сыанабылы ону өйдүүрүн эппитигэр ити бэйэм сүрдээҕин астынаммын этэбин. Аны ити бу сүрдээх үчүгэй этиини киллэрдэ ити Харитонов аатын эппэтэ. Федот Харитонов. Федот, Федот Харитонов. Бу кинигэни ырытан биэрэргит эбитэ буоллар. Биллэн турар, хас биирдии кинигэ аайы аннотация баар. Бу кинигэ бу туһунан, бу туһунан диэн. Уонна билигин тин учула эттэххэ продвижение диэн баар, реклама диэн. Бу кинигэни ааҕыҥ, туһаныҥ, бу кинигэ маннык наадалаах, оннук суолталаах диэн. Билэн турар. Уонна радиоҕа, телевизорга тахсан. Да. Бу маннык кинигэ таҕыста, бу кинигэ бу туһунан. Оннук эмиэ кэпсиибит, онно тэһиэхэ эмиэ махтал махтал холобура биһигини эмиэ кэмиттэ кэмигэр таһааран итини эһиги халалтаатар эмиэ биһи махтанабыт радио да кэпсиибит телевизорга да кэпсиибит уонна итинник биэрии элбиирэ буоллар диэн элбиирэ буоллар өссө үчүгэй буолуо этэ онон дьэ ааҕааччыбыт ити наһаа итини киллэрдин биһи итини токкуйдуохпут өссө хайдах ити кинигэни ырытан биэрэр эмиэ кырдьык токкуйдуохха баар эмне туох баар били бэчээт көрүҥүн, информация көрүҥнэрин библиотекалары туһанан бараларын туһаныахха наада суруйааччылары. Бикомехин биһи биирбит кэмэ биримэтэ түмүктэнэн эрэр. Биһиги студиябытыгар Семен Ноҕуродов аатынан Бичик национальная кыһа салалтата ыалдьыттаата генеральный директор Август Васильевич Егоров уонна сүрүн редактор Валерий Николаевич Луковцев режиссердар Ольга Степанова, Михаил Эверстов, бииринэ Эдуард Турдыхыттым этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.